Nyang peurtama, nyang peu-Islam ureuëng Jawa nyan ureuëng Aceh. Nyang keudua, ibu kota negara Republik Indonesia jinoe Pulo Jawa, maka peureulée tapeugah keudeh bacut. Soe nyang peu-Islam ureuëng Jawa? Ureuëng Aceh. Nyan, kerajaan Islam nyang phon teudong di Aceh, kerajaan Islam Jeumpa di Blang Seupeueng. Thon padum, 141. Nyan kerajaan Islam nyang keudua, yaitu kerajaan Islam Peureulak, di Kampung Payam Ligo, Peureulak. Nyan kerajaan Islam nyang keulhée, kerajaan Salasari di Geudong. Nyan kerajaan Islam nyang keupeuet, Aceh Tamieng. Kerajaan Islam nyang keulimong, Samudra Pasé, Geudong. Karena watée meuninggal raja kerajaan Salasari, yaitu Sultan Nurdin, hana aneuëk geuh. Ka kheueh beudôh teuk Meurah Silu peugét kerajaan laén geuboh nan Samudra Pasé. Nyang dudoe Meurah Silu nyan jeuet keu nama Malikus Saleh. Nyan na kerajaan Islam Lingga di Takengon, na kerajaan Islam Pidie di Caleue, na kerajaan Islam Aceh Darussalam, yaitu di Kutaraja, Banda Aceh. Kemudian na kerajaan Islam, peue kan? Islam Meuruhom Daya, kerajaan Islam Daya di Lamno. Kemudian na kerajaan Islam Iho Utrumon. Pokoknya 10 boh kerajaan Islam. Jadi masa Kesultanan Aceh, peringatan Maulid di Aceh geuyue lé raja bék sibuleuen mantong. 4 buleuen peugét Maulid. Maka di Aceh na Maulid sa, Maulid dua, Maulid teungoh, dan Maulid akhé. Teuma na ureuëng tanyong, peue jeuet 4 buleuen Maulid di Aceh? Peue Nabi peuet goe lahé keuh? Pane peuet goe lahé. Jadi geupeugah 4 buleuen nyan kadang-kadang bak Maulid phon ureuëng sibuk, hana keuseumpatan, hana mudah raseuki lom gohlom panen padi. Ha? Hana lom na keumakmuran. Bak Maulid dua baru na keumakmuran, geupeugah lah peringatan Maulid Nabi bak Maulid dua. Na cit nyang peugét Maulid lhée, na cit eunteuk nyang peugét Maulid peuet. Kemudian tajak u Pulo Jawa. Di Pulo Jawa juga na peringatan Maulid. Pakon tajak peugah keu Pulo Jawa nyan dua boh alasan. Nyang peurtama, nyang peu-Islam ureuëng Jawa nyan ureuëng Aceh. Nyang keudua, ibu kota negara Republik Indonesia jinoe Pulo Jawa, maka peureulée tapeugah keudeh bacut. Soe nyang peu-Islam ureuëng Jawa? Ureuëng Aceh. Watée kerajaan Samudra Pasé geubeudôh dua droe ulama adik abang. Nyang peurtama Maulana Malik Ibrahim, nyang keudua Maulana Ishak. Bandua geuba Islam u Pulo Jawa, u Jawa Timur geujak. Hanjeuet jak u Jawa Teungah, Jawa Teungah na kerajaan Majapahit iwiek ulée teuh. Ka keuh pajoh sampéng, jak u Jawa Timur. Trok di Jawa Timur, Maulana Malik Ibrahim dikenal dengan Sunan Gresik. Ya, nyan Sunan, peue kheun, Wali Songo yang tertua di antara Wali Songo, Sunan Maulana Malik Ibrahim yang dikenal dengan Sunan Gresik. Kemudian adik gobnyan Maulana Ishak kawin ngon aneuëk raja Jawa, ngon Putri Sekarwangi. Na aneuëk geuboh nan Ainul Yakin, watée ka malém dikenal dengan Sunan Giri. Alnyan Maulana Malik Ibrahim bunoe Sunan Gresik na aneuëk geuh, geuboh nan Said Rahmatillah. Ya, sampai keudeh u Madura geuba Islam di gobnyan. Maka Said Rahmatillah dikenal dengan Sunan Ampel. Kemudian Sunan Ampel nyan na aneuëk keudua, bandua malém, Sunan Bonang dan Sunan Drajat. Meunyoe meunan, nyang peu-Islam ureuëng Jawa Timur nyan ban limong droe ulama Aceh keuturonan Sayyid, keuturonan Habib, Sunan Gresik, Sunan Ampel, Sunan Bonang, Sunan Drajat, Sunan Giri. Nyan ma limong. Jadi sampai uroe nyoe adak kantong NU hideh di Jawa Timur. Kemudian lhée droe Wali Songo nyang peu-Islam ureuëng Jawa di Jawa Teungah. Lhée droe wali Jawa Teungah. Sidroe sagai nyang ureuëng Aceh, Sunan Kudus. Sunan Kudus itu cucunya Sunan Ampel. Nama asli Sunan Kudus yaitu Sayyid Jafar Sidik. Dua droe nyang asli ureuëng Jawa. Pertama Sunan Kalijogo, nan Jogo ni. Sunan Kalijogo. Nama aslinya yaitu Joko Said. Ureuëng Jawa pakai Joko jih. Joko Said, Joko Tingkir, Joko Samudro, sampai Jokowi na. Ya, watée ka malém dikenal dengan Sunan Kalijogo, di Indonesia kan Sunan Kalijaga. Kemudian Sunan Kalijogo ini punya anak, diberi nama Omar Said. Karena ureuëng Jawa meunyoe Umar, Omar. Nyan, watée ka malém teuk ka nan jih Sunan, apa, Sunan Muria. Ha, ureuëng Jawa beda ngon ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh, watée ka trok Islam u Aceh, droe geutamong Islam, nan-nan geupeu Islam. Meunyoe nan ureuëng Aceh jameun sigohlom Islam, lagée keujadian ju, meunyoe lahé itam geuboh ju, si itam kubé uroe, si putéh, si meulu, si tangke, cut baté, cut uki, nyan nan ureuëng Aceh jameun, meunyoe itôh nyan, si cueng ju geuboh nan. Ya, tapi watée ka geutamong Islam, droe geupeu Islam, nan-nan Islam. Ureuëng inong neu Aminah, Fatimah, Safiah nan. Ureuëng agam lagée nyan cit, Yusuf, Abdurrahman, pokok jih tamong Islam. Di ureuëng Jawa, walaupun ka geutamong Islam, nan Jawa han geuboh nyan. Walaupun Islam nan teutap Cokroaminoto, maté cot uroe, mupok moto, Karang Rejo nyang sidroe. Ya, hanya dari segi pakaian, ureuëng Aceh kan, sopan. Pakaian peunganten ureuëng Aceh sopan. Takheun na ureuëng inong nyang meugeutang nyan geujak lam keupalang mon. Ideh Jawa meugeutang sipreh jamé. Ya, ni beda. Nyan meunyoe neujak keudeh u Bali lom jih sikai kacamata ngon ilée cawat. Oh, meunyoe neujak u timu lom keudeh u Papua, nyan leubeh pornografi dan porno aksi lom. Padahai awak Papua nyan cukup kaya, lam gunong Papua méuh mandum. Tapi awak Papua gasien, miliweuh han ék bloe, boh mantong lam pacok trieng pasoe. Mangkeuh beutôi. Ya, keujih alhamdulillah, seugasien-gasien ureuëng Aceh, hana sampai jak pasoe lam pacok trieng ata nyan. Boh es komen, boh es kondel. Nyan, kalon keulebihan ureuëng Aceh. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Kemudian na sidroe ulama Aceh. Asai gobnyan dari Kampung Keureutoe, Panton Labu, nan gobnyan Fatahillah. Nyan ureuëng peu-Islam dua boh propinsi sekaligus, yaitu geuba Islam u Jawa Barat, dan Islam untuk DKI Jakarta. Nyan dua boh propinsi geukawal sidroe. Nyang Fatahillah nyan dikenal oleh ureuëng Jawa dengan nama Sunan Gunung Jati. Nyan keuh sikureueng droe Wali Songo nyan, dua droe sagai ureuëng Jawa, laén ulama Aceh nyang berasal dari Kerajaan Samudra Pasé. Ha, bukah. Watée ka berhasil dakwah Wali Songo di Jawa, nyang awai ureuëng Jawa nyan Hindu, Buddha, dan na nyang hana agama sama sekali, 95% berhasil geupeu-Islam ureuëng Jawa. Sampai terakhir, keturunan Raja Majapahit, keturunan Hayam Wuruk nyang keulimong, namanya Prabu Brawijaya lima, itamong Islam. Nyan, teutrok hidayah bak Allah. Meunyoe raja Jawa, raja Hindu ka itamong Islam, peue haba teuma. Rakyat meurere itamong. Ya. Kemudian Prabu Brawijaya lima nyoe, supaya nak kuat Islam jih, oleh Sunan Gresik, Maulana Malik Ibrahim, geupeukawenlah ngon adoe peurumoh gobnyan. Soe nan adoe peurumoh Sunan Gresik? Namanya Darwati. Kon Darwati peurumoh Irwandi nyan laén lom. Jih Irwandi hana si, jih misi dan visi. Ha, akibat bermain dengan V, hanseb Darwati tamah Feni Sefi, akhirnya ditangkap oleh Komisi Pemberantasan Korupsi. Ha, sekarang berada di Jeruji Besi, Jakarta City. Ha, dan Irwandi pun, phon Irwandi jok gubernur Darussalam lé peugadôh. Ya, lé apa jih hana galak that na lam Quran. Ha, nama syurga na lapan. Syurga tingkat pertama namanya Darul Karar. Nyoe nan syurga nan dayah. Darul Karar, Darul Kirar, nan syurga. Darussalam, nan syurga. Jannatul Ma'wa, nan syurga. Jannatul Naim, nan syurga. Tingkat lapan, Firdaus. Tingkat tujoh, Jannatul Adnen. Tingkat phon, Darul Kirar. Ulama Aceh jameun, keu nanggroe Aceh nyoe, Aceh Darussalam geuboh. Karena Darussalam nyan nan syurga. Saban lagée Darul Karar juga nan syurga. Ya, Aceh Darussalam. Lam Quran tuléh, "Wallahu yad'u ila daris salam." Allah geuseuru keupada Darussalam, syurga. Nyang keujeuet di donya nyoe jameun lhée boh nyang na Darussalam bak ujong. Pertama, Aceh Darussalam. Nyang keudua, Brunei Darussalam. Nyang keulhée, Palestina Yerusalem. Jadi, bahasa Ibrani, meunyoe bahasa Arab, Darussalam. Meunyoe bahasa Ibrani, Yerusalem. Jadi, lhée boh. Jinoe tinggai dua boh teuk, Brunei Darussalam ngon Palestina Yerusalem. Aceh Darussalam ka jisampôh lé Irwandi. Peugah keupeue lom Darussalam, na Darul Aman di Peusangan Selatan ka jeuet nyan tu. Ha, jadi tinggailah jinoe teuneuk bak peta Provinsi Aceh, Darussalam ka jiboh lé Irwandi. Ya, keubuet jiurôh ureuëng ka jiculok laju ruji beusi gitu. Ya, hana musyawarah ngon ulama, nanggroe Aceh nyoe ka ata gubernur, bèk barangkaho tapeugöt. Nanggroe Aceh nyoe ata aulia, aulia phon peugöt. Ya, teuman sangat menyedihkan dan ironi memang keadaan Aceh lheueh hana lé Kesultanan Aceh, lheueh hana lé wali nanggroe Aceh. Mana wali nanggroe na? Hana na wali nanggroe, nanggroe keudroe, wali keudroe. Jinoe Aceh ka lagèe lampôh hareup pageue. Ma meunyoe lampôh hareup pageue, hana pageue, ka neueu keudroe bebas. Jak leumo, jak keubeue, jak asèe, jak bu, jak keumubang keunoe. Ha, nyoe keuh jinoe tinggallah harapan agama nyoe keuh bak balèe-balèe beuet, bak dayah-dayah. Nyoe dayah nyoe beuneuteupeue untuk zaman tanyoe jinoe menjadi benteng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Seandainya di dayah nyoe hana le balèe beuet, hana le dayah, sungguh di Aceh nyoe jinoe cukup le ka aliran-aliran sesat. Dan hai mi meutuwah, ureueng keunong virus corona, nyan bila meuninggai geuh, geubi pahala syahid lé Allah, syahid akhirat. Tapi ureueng meunyoe ka keunong virus aliran sesat, nyan neuraka geuh, kon syeuruga. Han meurumpok pahala syahid, caheueng meurumpok. Ya, nyan neuraka plueng geupeulét. Nyang keujeuet jinoe leubeh bahaya ureueng keunong virus aliran sesat daripada keunong virus corona. Hadirin sidang, jamaah yang dirahmati Allah. Dayah nyan asal jih dari bahasa Arab, zawiyah. Zawiyah artinya pojok masjid. Nabi geutanyoe hana geupeugöt lembaga pendidikan, geuseumeubeuet lam masjid, bak pojok masjid geuduek, geupeubeuet Quran keu sahabat, geupeurunoe hadis, geupeurunoe tata cara ibadah bak pojok masjid. Pojok masjid dalam bahasa Arab geukheun zawiyah, watèe ka trok bak lidah ureueng Aceh, geukeulibot jeuet keu dayah. Sabab ureueng Aceh nyoe si ureueng jago that ubah-ubah bahasa. Geukheun lé ureueng Arab madrasah, geukheun lé ureueng Aceh meulasah. Ha, geukheun lé ureueng Arab zawiyah, geukheun lé ureueng Aceh dayah. Ha, meunyoe meunan, dayah adalah lembaga pendidikan yang tertua di Aceh. Gohlom na sikula watèe nyan. Masa Kesultanan Aceh pih na sikula. Sikula nyang phon that peugöt sikula di Aceh adalah Beulanda, Gubernur Van Heutsz. Thôn 1907 baru ipeugöt sikula Beulanda. Nyang jeuet jak sikula peureute aneuk-aneuk ulèe balang, aneuk-aneuk ulèe Raminet hana leupah. Aneuk ulèe balang nyang jeuet jak. Ha, peureute awak ningrat-ningrat nyang darah-darah biru, darah mirah, ha, iteurimong. Ha. Dayah nyang phon that di Aceh, peue dayah nyang paleng tertua, yaitu Dayah Cot Kala, Birem Bayeuen, Aceh Timu. Nyan dayah nyang tertua di Aceh. Teudong thôn 285 Hijrah. 50 thôn, lheueh teudong Kerajaan Islam Peureulak. Thôn 225 Hijrah teudong Kerajaan Islam Peureulak. Thôn 285 Hijrah teudong Dayah Cot Kala, Birem Bayeuen, Aceh Timu. Soe nyang peudong dayah nyan? Yaitu Teungku Chik Muhammad Amin Syah. Teungku Chik Muhammad Amin Syah nyan soe aneuk nyan? Gobnyan aneuk daripada Ahmad Syah. Meurah Ahmad Syah. Meurah Ahmad Syah nyan aneuk Bahrun Syah. Bahrun Syah nyan aneuk Syahir Nui. Syahir Nui nyan mak geuh Manyam Seunudang. Manyam Seunudang nyan ayah geuh adalah Raja Jeumpa Bireuen. Raja Jeumpa. Raja Jeumpa nyan nan ayah geuh Malik Abdullah. Pendiri Kerajaan Islam Jeumpa pertama, Malik Abdullah. Atau Said Abdullah. Said Abdullah nyan soe aneuk? Aneuk Said Al-Musanna. Said Al-Musanna nyan soe aneuk? Aneuk Saidina Hasan. Saidina Hasan nyan soe aneuk? Aneuk Fatimah Zuhra. Fatimah Zuhra nyan soe aneuk? Aneuk Rasulullah. Meunyoe meunan nyang phon that peudong dayah di Aceh adalah keturunan Rasulullah, yaitu Teungku Chik Muhammad Amin Syah. Lheueh nyan barô teudong dayah Blang Pria di Geudong masa Kerajaan Salasari. Lheueh nyan dayah nyang keulhèe nyang tertua di Aceh, yaitu dayah Seurule di Aceh Teungah masa Kerajaan Islam Lingga. Nyang jeuet keuraja Gayo kon ureueng Gayo. Nyang jeuet keuraja Gayo nyang ureueng Aceh, Meurah Ishak, keturunan Raja Peureulak. Geupeudong Kerajaan Islam Lingga di binéh Laut Tawar di Aceh Teungah. Nyang geubeudôh Teungku Chik Sirajuddin Abbas geupeugöt dayah, geuboh nan dayah nyan Dayah Seurule. Ureueng-ureueng Aceh jameun nèk-nèk geutanyoe watèe geupula u, Geumeutafaol bak Teungku Seureuleue nyan. Nyoe hai u ka muboh beuleu, bruek keu beurayeuk, ka muboh beuleu beureukat Teungku Seureuleue seupanjang masa, nyan meunan. Oh, gadôh ingat muboh bak u. Inoe ureueng hai patéh lé. Nyan, lheueh nyan dayah nyang keupeuet nyang teutua di Aceh, yaitu dayah Kan'an. Pendirinya Teungku Syekh Kan'an, yaitu di Aceh Rayeuk. Teuma Syekh Kan'an nyan seupôt alumni pane? Alumni dari dayah Cot Kala Bireuen Bayeuen. Atau watée nyan alumni Cot Kala Bireuen Bayeuen nyang phon Johansyah. Johansyah nyang keudua, yaitu Teungku Syekh Hudam Kan'an. Beurangkat u Banda Aceh, watée nyan gohlom na Banda Aceh nyan ata Ahli Hasyimi boh. Beurangkat keudeh u kampông peue kheun jameun, u Keurajeuen Lamuri. Karena inan na keurajeuen Hindu nyan. Na keurajeuen Indra Purba, Indra Patra, Indra Puri, Indrapuri, keurajeuen Sedu nyan ata Hindu mandum. Geuprang ujong kat udai. Sehingga watée ka talo Hindu nyan meugeupeudang lah keurajeuen Islam nyang geuboh nan Keurajeuen Islam Aceh Darussalam thon 601 Hijrah. Nyang jeuet keu raja phon nyan keuh Johansyah deungon peundukungnya Teungku Syekh Kan'an. Di Syekh Kan'an geupeugét dayah, di Johansyah geupeugét Keurajeuen Aceh Darussalam, bandua geuh alumni dari Aceh Timu, yaitu dayah Cot Kala Bireuen Bayeuen. Nyan nak mupat mi, bék neupike nyoe dayah barasa barô na. Ka, kop treb ka. Berarti dayah di Aceh, meunyoe 285 berarti abad ke-3 Hijrah sudah ada dayah di Aceh. Dan tameulakée dayah nyang na di gampông Cot Ubé nyoe, Darul Qarar, nama syurga, sebagaimana syurga adalah barang baharu, tapi geupeukekal lé Allah. Karena dalam ilmu tauhid na lapan peukara nyang geupeukekal lé Allah, teumasok syurga. Syurga jih baharu, awai jih hana, dudoe geupeuna, watée ka geupeuna, geupeukekal lé Allah. Ha, mudah-mudahan dayah nyoe bertahan sampai turunnya Nabi Isa alaihissalam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, meunyoe meunan tapeugét peringatan Maulid Nabi nyoe kon bid'ah. Kon bid'ah dalalah seperti yang dituduh oleh orang-orang anti Maulid. Karena peringatan Maulid nyoe yang pertama untuk mensyukuri nikmat Allah, nikmat kelahiran Nabi. Yang kedua, yaitu untuk mengingat kembali sejarah kelahiran Nabi. Yang keulhèe, untuk menampakkan rasa cinta ke Rasulullah. Dan yang keupeuet, tasambong haba Bapak Camat bunoe, bahwa peringatan Maulid nyoe jeuet keu saboh wasilah, jeuet keu saboh wadah, jeuet keu saboh sarana, jeuet keu saboh ajang untuk silaturahmi, memperkuat ukhuwah, memperkuat tali persaudaraan. Geutanyoe nyang ka hadir bak uroe nyoe beuna padum-padum boh ukhuwah. Yang pertama, dengan geupeugét acara Maulid lagée nyoe, pertama terjalin ilée ukhuwatul insaniyah, mempererat persaudaraan sesama manusia, karena geutanyoe mandum-mandum keturunan Adam dan Hawa. Yang kedua, untuk ukhuwatul ansabiyah, yaitu untuk memperkuat tali persaudaraan sesama bangsa dan suku teuh nyang na di Aceh. Yang keulhèe, ukhuwatul wataniyah, untuk mempererat persaudaraan setanah air dan sebangsa, ukhuwatul wataniyah. Dan yang terakhir, yang lebih penting, yang lam kubu juga atanyang geutanyong lé Allah, yaitu ukhuwatul Islamiyah, untuk mempererat hubungan sesama muslim, sesama ureuëng mukmin. Karena neupeugah lé Allah lam Quran, "Innamal mu'minun ikhwatun." Hanya saja orang mukmin itu bersaudara. Sampai lam kubu pertanyaan kelima malaikat Mungkar Nakir, "Man ikhwanuka?" Toh saudara gata? Tajaweueb, "Muslimin muslimat ikhwani, muslim agam dan muslim inong saudara lôn." Kemudian beuo teuk. Nah, Indonesia merdeka tahun 1945. Tahun 1946 terbentuk Departemen Agama. Menteri Agama yang pertama kali diangkat oleh Soekarno dan Doktorandus Muhammad Hatta adalah Kiai Wahid Hasyim, ayah Gus Dur, dari NU. Wahid Hasyim mengusulkan kepada Presiden Soekarno agar peringatan Maulid di Indonesia bukan saja dilakukan oleh rakyat jelata, tapi pemerintah, aparatur negara juga membuat peringatan Maulid Nabi. Soekarno setuju, karena Soekarno itu dalam hidupnya punya moto jas merah, jangan melupakan sejarah bangsa dan sejarah Nabi Muhammad. Nah, Soekarno saya menghormati Nabi Muhammad. Ketika beliau ziarah kubur, di foto-foto beliau, dari buku biografi beliau bisa kita baca, watée Soekarno ziarah kubur Rasulullah, nyan sepatu ibuka, ubé na atribut kehormatan-kehormatan kan cukup jai nyoe. Kehormatan bak dada Soekarno, ateueh bahu ibuka mandum. Dia merasa sangat kecil ketika berada di hadapan Rasulullah, ketika ziarah kubur Rasulullah di Madinah. Maka Soekarno menyetujui, maka untuk sejarah peringatan Maulid di Indonesia ini, tahun 1947, Presiden Soekarno mengeluarkan perintah agar 12 Rabiul Awal dijadikan sebagai tanggal merah dalam kalender Indonesia. Sekolah tutup, kantor tutup, libur nasional. Dan Presiden Soekarno, Doktorandus Muhammad Hatta, dan Kiai Wahid Hasyim membuat peringatan Maulid di dalam Istana Merdeka. Kemudian setelah Soekarno dicabut mandatnya oleh MPRS dari presiden, maka naiklah Presiden Soeharto. Soeharto juga membuat peringatan Maulid di dalam istana. Ya. Kemudian Habibie, Habibie presiden tersingkat ya, cuma 16 bulan, sempat membuat peringatan Maulid atas nama presiden cuma satu kali. Kemudian naik Gus Dur. Gus Dur jadi presiden tidak lama, cuma 24 bulan, 2 thôn leubeh bacut lah. Ha, kemudian watée nyan ketua MPRS Amien Rais, kata Amien Rais, "Gus Dur, rapotmu banyak merah, mundur." Gus Dur han mundur, geukheun, "Kok saya disuruh mundur? Saya orang buta, kok disuruh mundur? Saya jangankan mundur, maju aja susah." Ha, ka keuh payah mundur. Hanya naik Megawati. Megawati juga membuat peringatan Maulid di dalam istana. Kemudian SBY. SBY 10 tahun dia menjadi presiden, membuat peringatan Maulid juga dalam istana. Kemudian Jokowi, ini sudah 6 tahun. Di masa Jokowi, peringatan Maulid bukan lagi dalam istana, tapi di depan istana. Ha, yue peudeuh-peudeuh, hana si nyoe thôn Covid, nyoe si teungoh corona kroni, kiban na peugah teuma kan? Ha, ka jimeukroni di Indonesia, corona nyoe lheueh padub ka 500 ribèe leubeh ka jimeukroni. Pokok jih meunan lah laporan. Teuma nyang hadir-hadir keunoe mudah-mudahan hana corona. Sabab ipeugah lé WHO, ureueng nyang beutôi-beutôi keunong corona mi, hai mi meutuwah, ha. Watèe ka talo Donald Trump, ka teubongkar ata nyan. Ureueng nyang beutôi-beutôi corona, watèe neupajoh sira hana rasa masin lé. Neupajoh saka hana rasa mamèh lé. Neupajoh capli hana rasa keueung. Nyan teuh jeuneuteh dan pajoh meumuleueb nyang hana keueung, hana masin, nyang ka keunong, hana payah teh lé. Nah, teuma meunyoe watèe neupajoh saka mantong rasa mamèh, neupajoh sira mantong rasa masin, neupajoh capli mantong rasa keueung, neujeh bulèe, bungong peutik mantong rasa phet, nyoe ilôn hana keunong. Teuma ipeugah ka keunong, ipeugah keudéh. Nah, ilôn seuleuh mantong. Ha? Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, oh nyoe keuh seukeulumit tentang sejarah peringatan Maulid Nabi, baik di Timur Tengah sampai keunoe u Aceh, dan juga dalil-dalil peringatan Maulid Nabi. Maka peringatan Maulid Nabi ini termasuk peringatan hari bersejarah. Islam tidak pernah melarang kita untuk memperingati hari bersejarah. Bahkan Al-Quran, 1000 ayat Al-Quran itu isinya sejarah. Mulai dari sejarah Nabi Adam sampai sejarah Nabi Muhammad, 1000 ayat itu bicara tentang sejarah.